E wonnerschéine gudde Bonjour. Wéi der gesitt, hunn ech hei jo schonn e bësse weider gemaach. Et ass och Zäit ginn. Ech hat jo gesot, ech géif et net maachen, mee jo, ech war trotzdem nach e bësse méi laang am Gaang. Dann hunn ech mer geduet, komm, jo, maach et einfach, dann bass de zefridden. Jo, mir bauen elo d'Seilmole hei nach fäerdeg. An jo, natierlech hunn ech dat net am Creative gemaach, dat hunn ech da sou wierklech. Mir bauen einfach lo mol nach hei e bësse weider hei rop. Wéi gesot, ech ähm, weisen iech nämlech dann, ähm, wat ech da man. Dat hei hat ech jo mat den heiten zougebaut, jep. Ech hunn nämlech eppes wëlles. An do muss ech kucken, wéi ech dat ëmsetzen, dat weess ech nämlech lo net. An ja, dat muss ich lo lucken, wéi ich dat man. 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 5 an 10. Ja, ah, das och nach kind machen. Nee, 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 sorry. Alles ähm, erspueren ich euch och net. Verschiedene Sachen muss ich awer och nach machen, well äh, heescht et ja, ech, ech war jo guer näischt méi. Kann ich och net äh, einfach mal so mal sëtze loossen. Verschiedene Sachen mussen ja awer och nach gemaach ginn. Ja, mir bauen einfach lo mol schéi gemittlech hei so rop. An ja. 4, 5, 6. An weisen ech iech nämlech wat ech wëlles hunn. Oder wéi ech nach eppes wëlls hunn ze bauen. Dofir muss mer mol fir d'éischt d'Lien hei. Dat geet och relativ schnell. Geet och relativ schnell. Do muss ech dann ebe fir ufänken. Et soll jo och schéin ausgesinn, et soll jo net einfach äh, ähm, hässlech sinn, dat wëlle mer jo net. Hässlech Bau ka jiddwereen, 1, 2, 3, 4, 6. Hässlech Bau ka jiddwereen an dat wëll ech jo net. Ech wëll schéi bauen, ech bauen hässlech genuch. Komesch genuch, loosse mer et esou soen. 4, 6. An ëpp weider. Ja, wat ech mer iwwerluet hunn, eben hei sou dozëschent vläicht mat Glowstone eben e bëssen ze verfueren. Dat muss ech awer da kucken, wann et eng Kéier däischter ass. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ähm, a wéi ech dat maachen, ob ech dann déi ganz Fläch huelen oder just een Deel vun der Fläch. Dat ähm, weess ech lo selwer nach net. Äh, ech haasse Wieder. Hei. Moment. E E A T H E R. Clear. Ähm. Wéi gëtt scho méi clear geschriwwen? C. Ja, sou. Klares Wetter. Äh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, eins hunn ech och esou klengen Aussatz. Ech ni Englesch geléiert an der Schoul. Ähm, ech schloe mech duerch an ja, ass awer sou. Net jiddwereen kann Englesch oder huet Englesch geléiert. 1, 2, 3, 4, 5. An dat ass eppes, wat ech ähm, muss ukräiden, wann d'Leit kommen, jo, mee Englesch muss dach jiddweree kënnen. Nee, net jiddweree muss Englesch kënnen. Mir sinn a Lëtzebuerg. Punkt. Du muss scho mol Lëtzebuergesch kënnen an dat ass scho mol dat Wichtegst. Deng, deng Mammesprooch, Lëtzebuergesch, wann s Lëtzebuerger bass. 1, 2, 3, 4, 5, 6. An net Englesch, Franséisch oder Däitsch. Dat ass ëmmer vu Virdeel, wann een nach aner Sprooche kann, mee dat ass keng Mussesaach. Sorry. Also. So. Wann der gesitt, dat sinn déi. Ja. Ah. Ah, Culo. Dat sinn déi, wou dann lo einfach hei rausginn an. Aha. Up, up. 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 Hei. So. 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 An déi lescht. Okay, gutt. Wat ech nämlech lo eigentlech geduet hätt, wat Dir maache kéint. Ähm, mee dofir muss ech dann déi heiten. Ewechhuelen. Och eventuell setzen. So, gell. An dann ähm, Wëlles so. Äh, komm, ah, Block brauche mer. So. Äh, so. So. Well, dass mer eben hei so eng kleng Bréck eppes erop maachen. Eng Dir gesitt wëll. So. Dann zu gudder Lescht äh, Well, sidd der, sidd der wat ech wëlles hunn an ähm, wou sinn déi? Wo hat se? Déi? Ja, dat sinn déi do. Okay, an dann eben zu gudder Lescht dann mat den heiten dann so schéissen. Hält der dovunner? Ech fannen dat eventuell wonner wonnerschéin. Mee lo ass ëmmer d'Fro, kënne mer dat esou duerchsetzen oder net? Wann dat esou kéinten duerchsetzen, wär cool. Da kucken. So. Ach, dat gëtt, dat gëtt geil, dat, dat gëtt geil. Okay. Ähm, dann setzen wir lo heute nach schnell. Und ja. Hat schon eigentlich eigentlich für schon kind setzen. Ah. Wollen hier so einen kleinen Dach drauf schmeißen. Im Moment gesinn ich dat relativ positiv a cool. Dat gesi mer herno, wa mer mol den Daach komplett driwwer gezunn hunn. Ah. Déi Saachen do, dat kascht ëmmer Zäit an Nerven a ganz, ganz vill Gedold. Ganz, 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 ganz vill Gedold. An esou, an esou. Okay, da. Ähm, wie war los so war? So. Einfach mal drop setzen, merci. Up. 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 Mm. Nervt mech e bëssen, wann net op déi Plaz setzt, wou ech gären hätt. Zückt mech extremst. Dann so. Hier schon falsch. Wissen wir jo. Up. Echt hei gleich gesagt. Snoot. Wësst der wat mech déi Wierterkapriolen do nerven? Nervt mech e bëssen, mee man. Hoffe dass mer d'Zeile elo hei fäerdeg kréien, ier mer net fäerdeg ier däischter gëtt. Dat ass lo e parfat e parfade Wonschdenken gëtt dat? Oder perfid oder iergendwéi iergendwéi esou Wonschdenken ass. Ah. Stellt Iech vir, ech misst géingen ëmmer erëm nei siche goen a sou. Wahnsinn. Das ist doch Wahnsinn. Wahne Sinne. Wahne Sinne. Okay. Offen. An jo hei drënner. Boom. An schlofen.